Tere, minä olen opettaja Mari ning selles arvutitunnis õpid sina, kuidas luua ajatelge Dipiti keskkonnas. Selleks tuleb sul minna aadressile dipiti.com ning seejärel avaneb sul selline aken. Kui sinul ei ole veel Dipiti keskkonda loodud kasutajakontot, valid sina Join Dipiti. See esimese kasti sisestad sa oma eesnime, teise kasti perenime. Username kasti sisestad sa oma ees- ja perenime kokku kirjutatult. Seejärel valid endale parooli, mis on sul võimalikult turvaline ning siis sisestad e-maili aadressi, mille oled sa õpetajaga kokku leppinud või siis ise enda isikliku e-maili aadressi, kui sul see olemas on. Siia sellesse kasti sa sisestad ekraanil oleva numbrikombinatsiooni ning sellega tõestad sa sellele Dipiti keskkonnale, et sina oled inimene, mitte mõni spämmi programm ning klikid nupul Join. Kui aga sinul on olemas Dipiti konto juba, siis valid sina Sign in. Seejärel sisestad sa kasutajanimi ning parooli. Sign in. Avaneb sul selline vahva aken. Selles keskkonnas saad sina tasuta luua kuni 3 ajatelge. Selleks, et ajatelge looma hakata, valid sina Create a Timeline. Ja esimese kasti sisestad sa oma ajatelje pealkirja. Description tähendab seda, et sa pead hakkama nüüd kirjeldama, millest sinu ajatelg täpsemalt räägib. Kategorialt valid sa kategooria, mille alla siis sinu ajatelg kuulub. Ehk siis sa pead nüüd otsustama, et kas ta on pigem ajalooteema, inglise keeles history, või siis kui sina teed seda arvutitunnis lihtsalt õppimise eesmärgil, siis võid valida ka education ja haridus. Nüüd siia on sul võimalik panna ka väike ikoon pilt, mis iseloomustab sinu ajatelge. Üks variant on valida oma arvutist, teine variant on valida see internetist ning sisestada internetist siis mõne ajatelje pilt. Selleks sisestad, avad uue kaardi oma internetibrauseril ning sisestad märksõna. Ning otsid mõned pildid. Tähtis on see, et see pilt oleks loaga pilt ja selleks siis vaatad, millised otsingutööriistad seda võimaldavad. Valid kasutusõigused ja kõige lihtsam kindlam variant on märgistatud taas kasutamiseks muudetud kujul. Ning vaatame, millised asjad annab. Ütleme, et sulle meeldib see. Ootad, kuni pilt ennast ära laeb, teed sellel pildil parem kliki ning võtad Copy Image URL. Seejärel lähed Dipiti lehele tagasi ning siia kasti siis tuleb sul kleepida selle pildi aadress ja vajutad OK. Siia hirmub pisikene ikoonaken. Nüüd sa saad otsustada, kas see ajatelg on privaatne, mida näed ainult sina või seda näevad kõik. Oled selle ära otsustanud, valid Continue to add events, ehk siis lisa, jätka, et lisada erinevaid sündmusi, mis on toimunud ajateljel. Siin on erinevad võimalused, mida siis kasutada oma ajateljel, aga meie läheme lihtsamalt teed pidi edasi ja vajutame uuesti Continue. Nüüd siin sa valid selle ära, millisest kohas siis ajatelg hakkab sul ennast näitama, millises ajavahemikus oleneb, kui pika sa teed. Võid jätta ka automaatseks selle samamoodi see keskpunktis olev aeg, selle võid jätta samamoodi automaatseks. Siia saad lisada märksõnad oma ajatelge kohta, mis iseloomustavad, kui sa teed ajatelge oma eluloo kohta, siis võidki panna minu elulugu või Pauli elulugu, olenevalt sellest, mis sinu nimi on.
Siin sa tutvustad ära, kas sa siis millisel moel ja kas sa lubad kommentaare oma ajateljele. Ning see viimane osa on selline osa, kus sa valid siis, milline hakkab välja nägema sinu ajatelg. Mulle meeldib klassikaline variant kõige rohkem. Vajutad save, ehk salvesta ja vaata oma ajatelg. Sinu ajateljel on praegu olemas ainult üks sündmus. See on siis see aeg, mil sa oma tipiti ajateele lõid. Kui see ei sobi sinu teemaga kokku, võid sa selle julgelt ära kustutada klikkides selle aknal ning valides siit delete. Nüüd ta siin kiri võtab keskeks ajaks aasta 1970 ja nüüd võid hakata lisama siis erinevaid sündmusi, mis elus on toimunud. Siia kasti sisestad konkreetse sündmuse pealkirja, aja, millal see sündmus toimus. Aga pane tähele nüüd, et sul on kaks varianti, kas sa sisestad aja nii nagu inglise keeles sisestatakse, et kõigepealt pannakse kuu, seejärel kuu päev ning aasta, või siis lisad ainult aasta arvu või aasta arvude vahemikku. Mina panen näiteks 1982. Siin saad pikemalt lahti kirjutada, mis konkreetselt sellel kuupäeval toimus. Samuti samal moel nii nagu ikoonpildi lisamise saad ka siia lisada pildi. Jälle tulete meelde, et vali, et see kindlasti oleks loaga pilt. Ning nüüd saad otsustada, kas sul on see ajateljele lisatud kõik sündmused või sa tahad veel lisada. Selleks valid siis salvesta ja lisa veel üks. Lisad järgmise sündmuse pealkirja. Lisad sellele kuupäeva. Kirjeldad. Ning kui sa arvad, et see siin on sul tõesti viimane ja see rohkem enam ei vaja või sul ei ole rohkem enam sündmusi, sellel ajateljel siis valid save, salvesta. Nüüd igat konkreetset sündmust saad sa ka tegelikult kohe jagada kas siis Twitteris või Facebookis või linkina. Või siis kui sul juht avastad, et võt, siin on nüüd mingisugune viga sisse tulnud, siis valid siit edit, toimeta või muuda ning lisad veel täpsustused. Ning uuesti salvesta, save. Nüüd, kui sa oled valmis saanud oma ajateele, saad sa seda vaadata. Ehk siis sisse või välja zoomida. Mida lühemaks sa selle ajavahemiku vaatamise ajavahemiku paned, seda terviklikumalt on sinu ajateelge näha. Et täpsemalt ajateljel oleva sündmus kirjelduse juurde minna, klikid sa sellel sündmusel lihtsalt ning siia tuleb siis juba kirjeldus selle kohta, mis siis juhtus. Sul on võimalus ka seda ajatelge näidata enda õpiblogis. Selleks lähed linkile embed ning siin paremal pool üleval on üks kood. Sa klikid sellel koodil, tee parem kliki, valid copy ning lähed sellesse kas siis kodulehele või blogisse, kuhu sa tahad seda üles panna ja vistutada. Sina lähed siis oma klassiblogisse kõigepealt. Seejärel valid klassiblogist klassi õpiblogi. Logid sinna sisse. Valid oma kasutaja nime ning sisestad parooli. Ning login. Seejärel teed uue postituse. Sisestad siia pealkirja. Ning nüüd selleks, et seda ajatelge teistele näidata, sa kopeerisid koodi ja koodi kleepimiseks tuleb sul valida HTML. Teed jälle parem kliki tekstisisestuskastis, valid paste
ning et olla kindel, et missugune näeb välja sinu ajatelg täpsemalt sinu blogis, vali preview ehk eelvaade. Avaneb uus aken ja siin aknas on sul kenasti näha, milline hakkab välja nägema sinu ajatelje postitus täpsemalt sinu õpiblogis. Kui sa oled sellega rahul, paned kinni ning avalikustad publish. Ja selline näeb välja sinu ajatelg sinu õpiblogis. Aitäh ja jõudu tööle!